Маликов Ярасов Алматы облысының Сарқан ауданы Сарқан қаласының тумасы. Ресей Федерациясының Краснодар жақтың асу тұқымды жылқылармен айналысатын Олег Анатольевич Краснодарский крайдағы эквайн асу тұқымды канифермасының иесіне рахмет. Өзім рекламадан көрген эквайн канифермасын Голден Бой атты қолынды заказ берген болатынбыз. Бізге жеткізіп берді. Оған көп-көп рахметімді айтам. Оны Қазақстан Республикасына жеткізіп берген Али Қаракетов ағама рахметімді айтамын.